Kutsite-ke lomuhla emahhovisini yetindvuna tembuso eMbabane, indvuna yetiko letangaphandle nekudlelana nalamanye emave yaseveni leRussia yeta-ke kutawuvusela ndvunankhulu welive kanye-ke nayo indvuna yelitiko letangaphandle live leMaswati. Bacale bayavusela yena ndvunankhulu base-ke bayehla bayawuhlangana nato tinsatseli lapho khona letindvuna letimbili tisayine-ke isivumelwano lesibitwa ngekutsi i-Visa Free Travel for Holders of Diplomatic and Service Passport, lokusicebhezana lesivumela labo-ke labane-diplomatic and service passport ukuthi bakhone-ke kuvakashela live leRussia noma bangenayo-ke ivisa. Indvuna yetiko letangaphandle nekudlelana nalamanye emave Lavrov ivetile kwekuthi leRussia litawukhuphula-ke pheceleti ama-scholarships langema-25 leta khona eveni leMaswati. Uphindze waveta indzaba yekutsi kunengi labakhulume nayo indvuna lelapha ekhaya lokufaka ekhatsi kucinisa-ke tindzaba tekulima telive, tindzaba temicebo yaphasi mining kanye-ke nato tindzaba tekuchumana nebuchwephesha yeveni kutsi bangaphucula kanjani kuvele-ke nendzaba yetekulima kutsi kutawendiwa kutsi live leMaswati likhone-ke kulima pheceleti Russian grain baphindze-ke bakhone kuyithengisela lamanye emave. Indvuna Lavrov iphindze yatsinza indzaba yekutsi live leRussia litawunika live leMaswati manyolo njengoba kulandzela kwekutsi kubeke nenkinga yekutfolakala kwamanyolo eveni emva kwekungcushu leyenteka emkhatsini welive leRussia ne-Ukraine. Мы договорились сегодня на встрече с военным руководством наращивать сотрудничество в сфере безопасности. У нас есть действующие межправительственные соглашения о военном сотрудничестве, о военно-техническом сотрудничестве, действует рабочая группа по военно-техническому сотрудничеству, и мы готовы рассматривать заявки со стороны наших эсватинских друзей по любым вопросам, которые необходимо решить для обеспечения безопасности этой страны. We also agreed to step up our military cooperation in order to improve the security situation with our Eswatini friends. We have an agreement on military and technical cooperation signed between Russia and Eswatini, and here we have confirmed our commitment to step up our cooperation in this area and to consider any requests coming from our Eswatini friends in order to improve their security. Indvuna yetiko letangaphandle nekudlelana nalamanye emave live leMaswati Thulidladla nayo vetile kwekuthi balive leMaswati bayabonga kakhulu lobudlelwane lobenteka kulamave lamabili. Waphindze waveta kwekuthi lokusayina kwalesivumelwano ngato tindzaba tekuvakasha kucinisa lobudlelwane lobukhona kulamave lamabili. Wagcizelela indzaba yekuthi leMaswati liyakhathateka ngembi lekhona eRussia ne-Ukraine. Waveta ukuthi live liyatsemba ukuthi batawuhlala phansi lamave lamabili bakhulumisane. This visit is a testimony to the hard work and efforts that your representative office has put in. It is an affirmation of the long history of cordiality between the Kingdom of Eswatini and the Russian Federation. Excellency, I must confess that as a country, we remain deeply concerned about the ongoing Russian-Ukraine impasse. Our prayer is the belief that our brotherly state, the Russian Federation and Ukraine, will ultimately find an amicable solution soon. Eswatini believes that the use of a dialogue and other peaceful methods of intervention will, of course, assist the sovereign states in ending this impasse. You have our support, Your Excellency, and we are in our prayers that we see a lasting solution to this impasse. Ngizandile Mpapane tindzabeni techaneli yeMaswati titfombe ngijulisa mamba sizamahhovisini etindvuna tembuso eMbabane.